Kardom don atum, puthot nangtum aphan chetong thulong apot adap kimi kardom. Kadokave atum sitame mephun nang ke di. Latum ke thengthi le chitiki, ajat le che-e sitame latum kesom ason anta, mane latum ke ahem ke chichoche ang, chichoche si latum hadak girja hem si ponji, lasi girja hem pondet si ahem nangkechoji putangte, neke mathadam putangte, la Christian atum ke, Christian idun atum an ke latum ke hedi, kosonlo puji, arnam avedetlo ma pusi neke mathadam. Hala arnam pipe ako chodet pulote kesung chetongji lake adon atum, lake 100% sure. Lasi nanglitum pudamde nang Honghari atum pusitame, lasi nanglitum ta fast kechoche, arnam aphan chipidet lang ansi choji. Jo lapusonlo, lasi Christian atum ta offer chipipo, dan chipidetpo ansi chopo. Lapen hala isi alam dothulang, Christian atum arnam avedet ma pu alangli kepudam do, lasi arnam ke dolo. Ajat kekroi adhorom seta dolo, lake ave pu kelelo. Laso aputhak neli dak alangli pu a-video ta asapso video clip po ladak biponpo, nanglitum langdamdetnon. Kardom don atum, puthot nangtum aphan chetong thulong apot adap kimi kardom. Kadokave atum sitame mephun nang ke di. Lapen pini vlogs nanglitum aphan pachini abang ke neli kechinine alam le, lasi ne kechiniji aphan, lasi nanglitum mo comment section along nanglitum nangpinon, lapen neli keningje abang ke Honghari lapen Christian alam si neli pudamji. Lasi neli nangtum aphan pachinilo, ne Honghari aphrangsi ke ne Honghari alam si ne pupo, athe Honghari, ili Karbi atum ke Honghari pensi keplang chengpat, lasi Honghari alam si neli ningjepo. Lasi isi Honghari atum ke thengthe le che-e, phiru le che-e, phiru le che-e. Lapen ki sitame ilitum Honghari atum ke aphrangsi ke ahem alongsi arnam chipusi Christian alam chethan lonang, Christian atum abang ke latum ke thengthi le chitiki, ajat le che-e sitame latum kesom ason anta, mane latum ke ahem ke chichoche ang, chichoche si latum hadak girja hem si ponji, lasi girja hem pondet si ahem nangkechoji putangte, neke mathadam putangte, la Christian atum ke, Christian idun atum an ke latum ke hedi, kosonlo puji, arnam avedetlo ma pusi neke mathadam, neke chinidam, athe kopilo putangte, athe latum ajat ason le che-e, che-e chitiki pusitame latum aphrangsi ke latum girja hem si ponji. Lasi latum kemathadam, neke mathadam. Lasi kardom, pini abang neli nanglitum aphan video nangkevanpi lake interesting piji. Athema isi a-video neli Facebook along thekdamlong. Alangli men lake Bison Terang Delhi pusi pu. Alangli a-video semar abang based on Honghari lapen Christian adhorom alam aputhak. Lasi kachinine atum dolang, laso alam aputhak, lasi neli masapso nanglitum aphan video nangselampilo. Halabangso video alangli keselamlong, alang kaningje ke alamthe chokche don atum lake. Lapu pu kachelang selet pu alam ta kali, kachelang selet ave, dak ke sitame alangli kipudam abang ke, kaningjedam abang ke chokche. Lasi main topic abang ke alangli pulo, Honghari atum pulote ke-e kesom ahormu, sok lapen thengthe, bonghom, punon, mainly ke di sok lapen thengthe. Labang pulote chomelo, keme kekri aporlo pute hala thengthe ta di thekdampo, ansi hem along first ke arnam pilang latum ta. Honghari atum ta arnam pilang ansi latum cholongji. Jongsi arnam pipe aphrang nanglitum chodet pulote, kanahok kethedung do nanglitum aphan kopilone akesung nangpachetongdetji. Lasonthotlo, lasi hala sok ta, jongsi nanglitum arnam pipe aphrang rot pen, chosi pen, chotok pen cholo pute nanglitum aphan kanahok thepik lake. Nanglitum aphan kesung phovekji lake. Phovekpo lake 100%. Kopi pen ne beke phovekpo. Neli chinidamlo, mate thekdunlonglo lapuson. Ahempi atum abang ke sok arnam pipelang, lapen ahemso atum abang sok rot damtanglo, ajeng pontanglo. Ko, lason akesung kepho chetong neli thekdunlonglo. Lapen next damthunang, Christian atum aphan kipudam alam abang dolang, hadak abang. Lasonthotlo, ilitum abang ke kachotiki, kacho-e kachosom ahormu ta dopo, thengthe dopo, sok kachotiki dopo, lasonsi thengthe sitame hala kecho apor nanglelo pute, Christian atum abang ke ekdom thekponpo. Lapen church alongsi kipidam dam, hadak pidamdetsi hem nangchicho pu ke kaningje dam alam do. Hala alangli pu Bison Terang Dili pu, lasi laso adim abang clear neli nangthanpo, nangli kachinine apotlo lake, lasi neli nangthanpo ladak abang pulote, ilitum ajat le chotiki pusitame Arnam aphan hedi offer pu do, dan kachipi pu hedi. Aphrangsi ilitum choche aphrang dan kachipi pu do, offering pu. Halaso apot kachipi do, lasi Christian atum sitame offer kachipi damlo, adan kachipilo, latum ta church along pon pulote hadak abangke Arnam aphan kipi, yang Arnam aphan adan kipi damlo hadak abangke. Choche aphrang, choche aphrang. Lasi hadak pidamdetpo, dan chipidampo, ansi hem abangke chopo. Ya. Hadak lake chodam pu kali lake. Ning kangsam pen Arnam aphan adan kachipidam. Aphrangsi Arnam aphan adan chipidam ni. Yo, halasi kachipidamlo. La Honghari atum ta same lo. Latum ta sonlo, aphrangsi ke nanglitum ta choche ke. La thengthe pusitame nanglitum choche pu adim abangke chono da. Arnam aphan pipe pin pen chodet pulote la problem do-i pu neli nangthanlo, lake 100% do-i lake. Lasi chochedetlo. Laso alam abangke. हाँ, हाँ, ठीक है। Lasi chochedetlo. Mane hala dak neli kam klemvoi adim abang hedi. Hala sahab atum abang kepu, lasi asapso video abang chington chatlo, seta thangthalo. Non neli ako nangthan thupo di, laso adim abang pa-clear thupo. Hala Arnam pipe ako chodet pulote kesung chetongji lake adon atum, lake 100% sure. Lasi nanglitum pudamde nang Honghari atum pusitame, lasi nanglitum ta first ke choche, Arnam aphan chipidet lang, ansi choji. Yo lapusonlo, lasi Christian atum ta offer chipipo, dan chipidetpo, ansi chopo. Lapen hala isi alam dothulang. Christian atum Arnam avedet ma pu alangli kipudam do, lasi Arnam ke dolo. Ajat kekroi adhorom seta dolo, lake ave pu kalilo. Sitame Bison abang nangli kipu abang chokche chenlo. Neli pudam abangke chokchelo. Nangli chinine apotsi ningje dam peng thailo, sitame neli laso video along clear nangthanlo. Nangli laso video ke theklonglo pute nangli chinipo. Lasi neli pudam chokchedet dokok pulote diai tha. Sitame la mostly ne kipu laso, halaso video pen ne kipudam abangke 100% sure lo lake. Jongsi kroikre kali pulote nanglitum kali putame sitame mo chetongpo. Kelangdun ateng pen ke chokche chetji, lasi clarification kevan thulo hedi. Kethandunlo, kapakengdunlo, lasi nanglitum laso video abang un-an share tha, kachinine atum dopik lang lasonsi. Lasi pachinine, kachinine aphan lasi nanglitum share non, kelang pen share non. Lasi pini a-video abang la-anchotlo don atum, lake halaso Bison Terang a-video neli kelangdun pen isi birta keme ason, message keme, akeme ason kethandunji ning hang do, lasi kethandun, lasi pini laso video abang la-anchotlo don atum, lasi kardom.